Seorang pria miskin akan menikah dengan gadis pujaan hatinya. Dia ingin sekali memiliki celana dalam baru di hari yang istimewa dalam hidupnya. Akan tetapi karena si pria kekurangan uang, si ibu dengan kasih sayang menjahit sebuah celana dalam dari karung tepung terigu. Sebagai pengantin baru, malam pertama yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba. Dengan rasa penuh percaya diri si pria langsung buka celana, namun istrinya langsung pingsan. Karena melihat celana dalam si pria, di depannya tertulis, neto 50 kg, kualitas terjamin 100%.